الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа, иншаллагь, нилъеца бицунеб буго, диналъул вацал, гьаб хинаб заманги нилъеде тӀаде бачӀунеб бугелъул. Хинаб заманалъ дагьабги гъоб хӀинкъиги тӀаде бачӀуна нилъеде, кидаго букӀун гъоб хӀинкъиялиха. Амма именно гьеб мехаца хӀинкъи тӀаде бачӀуна гьалаб, цоцахъ чияр бихьинчиги чияр чӀужугӀадамалъул балагьи. Ва руччаби, нилъер руччабиха. Гъоб хинлъараб мехаца тӀаса бащвал гъозоб ретӀел бахъизе, гӀаврат цебе лъезе, гьедиланго гьелдалъун цинги бихьиналги гъолдалъун балагьалъукье ккола, жалгоги балагьалъукье ккола, батӀалъи гьечӀо. Цо ракӀалде щвеялъе букӀине гьеб балагьиялъул хӀакъалъулъ, чияр бихьинчи, чияр чӀужугӀадан цоцахъ балагьиялъул хӀакъалъулъ нилъеца жакъа Аллагьас хъван батани цо дагьабго бицине бугоха. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулаб буго аварагасул рукъалъул хъизаналъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалда, Суратул АхӀзабалъул 43-абилеб аяталда: «وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب». АсхӀабзабадехун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, нужел аварагасул рокъореги рачӀун, цо къварагӀилалъха, цо жо босе рачӀун, нужеца гьеб гьарараб мехаца, ай гьев аварагги рокъов гьечӀеб мехаца, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеца гьеб руччабаде гьаре гьеб жо гьоркьоб хӀижабгун, гъой чӀужугӀадан нужеда йихьиларедухъ. Ай, аварагасул руччаби гьединго гьалъ тӀоритӀел гьабула кинадегоха нилъеде. Гъой чияр чӀужугӀадан йихьиларедухъ гьаре нужеца. Хасго аварагасул руччабиха, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Хадубги Аллагьас цоги аяталда абулаго, Сурату Нуралъул 31-абилеб аят, бицунаб буго амру Аллагьасул рахъалъан букӀин муъминал бихьинадаги, муъминал руччабадаги. Жедеца цӀунизе кколеб, жеб цӀуничӀолъиялдалъун жал гьалаглъиялде кколел, Аллагьасул нагӀанаги щвезе жедее рес бугебха. Цинги гъобго къабихӀаб пишабадеги рачине рес бугеб гъолъ, гьелъ БетӀергьан Аллагьас абулабго, аварагасда хитӀаб гьабун: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم», дуца абе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел муъминал бихьинаде, нилъедаха, дуца абе, «يغضوا من أبصارهم». ХӀарамаб жо бакӀалдаса, хӀарамаб жоялдаса жедерго берал цӀунейила, дуца гьезде абе. «ويحفظوا فروجهم». Гьединго жедерго гӀавраталги цӀунейила абе гьел муъминал бихьинаде, гьеб къабихӀаб пиша гьабиялдасаха. Гьеб гӀавратал цӀунейила абе, цогиги гьеб гӀаврат загьир гьабиялдасаги цӀунейила абе. «ذلك أزكى لهم». Гьедин гьез гьабуни, жиндираб амруялда нахърилълъаниха, абулаго БетӀергьан Аллагьас нилъеде, гьеб бугила гьезие бищун лъикӀаб, гьелъ гьеб гьезул дин камиллъиялдеги вачунила, иман цӀикӀкӀиналдеги вачунила. «إن الله خبير بما يصنعون», абулабго Аллагьас гьанчи, БетӀергьан Аллагьасда лъала нужеца гьабулеб жо. Нужеца гъоб къабихӀаб пишаги цоги-цогищинаб жоги, нужеца кинабго гӀадамаздасаги бахчун, лахӀ-бецӀаб бакӀалъ илъа доре-гъоре хабал картӀинереги кӀанцӀун нилъеца гьабизе кканиги, Аллагьас абулабго, Аллагьасда лъала. Нилъер рекӀелъ бугебги лъала, нилъеца гьабулеб ишаги лъала, гӀадамаздаса нилъеца бахчанигиха. Гьелъухъ Аллагьасда цебе нужеца жаваб кьезе бугила. Аллагьас гьелъухъ жазаги гьабизе бугила къиямасеб къоялъ. Хадубги Аллагьас абулабго, нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «وقل», дуца гьединго абе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «للمؤمنات يغضضن من أبصارهن», гьагъабго жо, муъминал руччабадаги, дуца абе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьезги жедерго берал цӀуне хӀарамаб жоялдаса, хӀарамаб бакӀалъе балагьиялдаса, жинде махӀрамияв гурев чиясухъ балагьиялдаса. «ويحفظن فروجهن», гьездеги абе гьединго жедерго гӀавратал цӀуне абун, хӀарамабщинаб жоялдасаха. Гьебго жо гьазиеги доба, гьеб буго бищун лъикӀаб муъминал руччабазеги жедер иман цӀикӀкӀинеги, жедер дин цӀунизеги. Гьедилан балъго гьабула букӀуне, БетӀергьан Аллагьасда кинабго жо лъала. Хадуб гьеб балагьи, диналъул вацал, чияр чӀужугӀадамалъухъ балагьиха, хӀарамаб бакӀалъе балагьиялъул кинаб бакӀ кколеб гьелъ ва мунагьалъул рахъалъан бицунеб бакӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулебго хӀадисалда: «النظرة سهم مسموم من سهام إبليس». Гьеб балагьи, гьеб бугила загьру тӀадбахараб чӀор илбисалъул чӀорадаса, загьру тӀадбахарабха. «فمن تركها», жинца гьеб балагьи, хӀарамаб бакӀалъе балагьи жинца тарав чи, кин тарав чи? Цо рес ккечӀогун гуро, санагӀалъи ккечӀогун гуро, «خوفا من الله تعالى», Аллагьасукьа хӀинкъун. Нилъеда Аллагьас доб амру гьабулабги гьанже нилъеда цебе цӀараб аят, нужеца нужерго берал цӀуне хӀарамаб бакӀалдаса. Гьедин жинца гьеб тараб Аллагьасукьа хӀинкъун, «أعطاه الله تعالى إيمانا يجد حلاوته في قلبه». БетӀергьан Аллагьас гьединав чиясе кьелила иман, рекӀелъ иманха кьелила гьесда, чувствоватьги гьабила гьеб жиндирго рекӀелъ гьелъул гьуинлъи, иманалъул, ай иман цӀикӀкӀинха. Гьеб жиндаго Аллагьас гъосда лъазеги гьабила, чувствоватьги гьабизабилила гъосда гьелъул гьуинлъи, гьелдаса рикӀкӀалъарав чиясдаха. ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссаламас, абунила, нуж цӀунейила гьеб балагьиялдаса, хӀарамаб бакӀалъеха. ХӀакълъунго гьеб хӀарамаб бакӀалде балагьиялъ рекӀелъ чиясул шагьват бижинабулила, шагьват. «وكفى بها فتنة», гьеб шагьватги гӀелила чиясе питналъун. Гьелъ уже дагьабги гьеб къабихӀаб ишалде вачунила. Абулабго ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссаламас. Давуд аварагас васият гьабун, жиндирго вас Сулайман аварагасде, гӀалайгьимассалам, абулаб буго гьединго, кинаб хӀинкъи бугеб чиясе жиндир диналъеха, гьагъаб жиндица бер цӀунугутӀиялъулъ, гьагъаб бицунелъул, васият гьабулелъул абулабго Давуд аварагас: «Я жиндир васила, мун вилълъанхъейила борхьада хадув. Цере-цере борхьалха, хадув гьезда мун вилълъанхъейила, нилъеда лъалаха борохь, загьруяб борохь хӀанчӀан чи хвезе рес вуго. ХвечӀони бокьараб цоги кӀудияб зарал ккезе рес вуго, чӀаго хутӀангиха, цо бакӀал парализовать гьабизе рес вуго, цоги-цоги заралха. Гьезда хадув мун вилълъанхъейила, амма мун вилълъанхъугела чӀужугӀадамалда хадув. Гьеб борхьада хадув нилъ рилълъанхъиялдаса бусурманчиясе кутакаб хӀинкъи бугеб жо бугила». Об ШугӀайб авараг, гӀалайгьиссалам, гъосул гъо ясал, херав чи гъоги вукӀун, гъосул ясал рукӀуна гӀияда, ШугӀайб аварагасул гӀиядаха. Общий цинги гъоб лъин гьекъолеб, гъоб хӀавуз букӀун гъозул эрга-эргадаха лъин гьекъолеб, гъо цоги гъол руччаби ругила ккабун гъол бихьинаца зулму букӀун гъозе гьабула. ХӀавзида гъоб лъин гьекъезе гъол риччаларогунха. КӀудияб гамачӀ гъоба тӀадги лъун гъозда борхизе кӀолареб. Гъоб гьеб заманалъ жиндирго ватӀаналдаса гъовеги вачӀун Муса авараг вукӀун, гӀалайгьиссалам. Бихьула гъосда гъоб, гъодилан гъозе зулму гьабула букӀин гъо бихьинаца. Гъо Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, вачӀинеги вачӀун, гъоз чанго чияс гъоба лъура гъо гамачӀ, гъол гъорасаги рачахъун гъоб гамачӀ борхула лъеда тӀаса. Аварагзабазе обычный чиясаса кӀудияб къуват букӀунелъул Аллагьас кьун. Гъоб гъобасаги борхун, уна гъоваса ванчи къезарел нужего гӀиялила ккеамха. Цинги рокъоре щведа ясаца бицинасла ШугӀайб аварагасде, гӀалайгьиссаламас, гьадинаб кумек гьабунила гьади-гьадинав чиясила ккеаб. ШугӀайб аварагас гъой цояй яс йитӀула, екерел айла гъов ахӀизе. Гъой ячӀуна Муса аварагасухъе, гьадинаб гьаб гордиялъ гьумерги бахчун, нечон, гӀодоеги къун нечадго абула гъолъ, мун эменас ахӀула вугила. Цее-цее гъойги хаду-хаду Муса аварагги инаго гъоб гьуриги бахъун, гъоб чӀужугӀадамалъул гъоб горде гъоб къаркъалада рекӀинабула гьуриялъ. ЧӀужугӀадамал горде гьабулеб гьадинха гӀатӀидаб жо. Гьебмехалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, гъой нахъа-нахъе йилълъанхъизаюла, живго цевехунги унха. гьаб бакӀалъ. Гьеб буго гьаниб Давуд аварагасги абулеб. Гьелъул магӀна гьабун, гьелъие шархӀ гьабун Мужагьидица абулеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, чӀужугӀадан нилъеде данде ячӀинаго, чияр чӀужугӀаданха, ботӀрода тӀадги кӀусун букӀунила гъой чӀужугӀадамалъул щветӀан, гъолъухъ балагьулев чиясда гъой берцин йихьизайзе, нилъеде данде гъой ячӀинаго. Нилъед, наоборот, инаго нилъеде хумугги кьун, гьедиланго нахъаги букӀунила гьагъадиланго гъоб щветӀан, абулеб буго Мужагьидица, гъолъухъ балагьулев чиясда гъой берцин йихьизайзе. ЩветӀанха. Ай, гъолдалъун гъоб шагьват рекӀелъ бижинабун, дов ГӀиса аварагас доба абураб гӀадилан, гьеб гӀола уже цин питнаялъе. Гъоб къабихӀаб кӀудияб пишаялде чи гъолъ вачине кӀудиял сабабалъа сабаб бугилаха. Гъо ЯхӀя авараг, гӀалайгьиссалам, гъов Аллагьасго рекӀелъго гъо руччабадехун шагьватго букӀинчӀев чи вукӀана, Аллагьасго гъоздаса цӀунаравха ЯхӀя. Гъосде цӀехола зина чияс гьабиялъе цере рукӀунел, гӀурусал абуха, предпосылкабила, гъол щалила. Цебе сразу гъолде вачунеб жо щалилаха. ЯхӀя аварагас абу, гӀалайгьиссаламас, чӀужугӀадамалъухъ балагьи бугила, чияр чӀужугӀадамалъухъ. Гъолъухъги балагьун, гъоб шагьват рекӀелъ багъариялдалъун цинги рекӀелъ хиялги гъолда зина гьабизе бачӀин. Гьеле гьелъ вачунила чи гъолде. Гьанже гьаб берзул зинайилан абула, диналъул вацал, гьалде, чияр чӀужугӀадамалъухъ балагьи, гьитӀинал мунагьалъ кӀудияб бищун кӀудияб мунагьалъа бугила. Гъол чӀахӀиял мунагьазулги рукӀуна даражаби. Гъозулъ руго чӀахӀиялъги бищун чӀахӀиял мунагьал. ГӀисиналъги рукӀуна даражаби. Гьаб берзул зинаха балагьи гьитӀинал мунагьазулъ бищун кӀудияб мунагьадаса бугила. Гьелъги чи жив вачунев гъоб кӀудияб мунагьалде, зина гьабиялде, Аллагьас нилъедаса цӀунаги. Хадуги абулебго, щив чи вугониги, жинда жиндирго бер цӀунун бажаруларев, гьаб чияр чӀужугӀадамалъухъ балагьиялдаса бер цӀунун бажаруларев чи, гьесда жиндирго гӀаврат цӀунунги бажаруларила. Гьелъ гьав чи зиналде вачунила. Беразе воляги кьун чи вугониха. Фудайл бин ГӀиял, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас абулебго, илбисалъ абулила, гъоб балагьиялъул хӀакъалъулъха, гьеб бугила жиндир цебегосеб чӀорбутӀ. Гьединго жиндир чӀорги бугила гьеб, гьелдалъун жив киданиги мекъсаги кколареб. Гьеб чӀор речӀчӀида, гьаб балагьи жиб бугеб чияр чӀужугӀадамалъухъ, обязательно гӀужда жибги щолеб. Гьедилан абулила шайтӀаналъ, абулаго Фудайл бин ГӀиялица, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Умму Саламат, аварагасул хъизан, радияллагьу тагӀала гӀангьа, гьалъ бицунебго, ГӀабдулла бин Умму Мактум аварагасул канлъи бихьуларев будун вукӀана. Билал асхӀаб цо, ГӀабдулла бин Умму Мактум кӀиябилевха. Гъос изну тӀалаб гьабунила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жаниве лъугьин аварагасухъеха. Жийги гьай Умму Саламат, аварагасул хъизан, цоги Маймунат, аварагасул хъизан, кӀиялго рукӀанила аварагасда аскӀор, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанчи гъос изну тӀалаб гьабураб мехалъ жедеде абунила аварагас нуж рахчейила. Ай, гьоркьоб гьардав бугеб дойхъ рихьулареб бакӀалъахун айилаха. Жедеца абунила, гъов бецав гьечӀевщила, гъосда жал рихьуларо гурила, Умму Мактум, ГӀабдулла бин Умму Мактумдаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула гъозде, нужедаги щила гъов вихьуларев? Нужеда вихьула гурила гъов, гъосда нуж рихьичӀониги. Гьанже гьалъ хӀадисал, диналъул вацал, нилъее тӀоритӀел гьабулеб жо буго, чӀужугӀадан, чияр чӀужугӀадан, бецав чиясда аскӀоги отдельно йикӀине бегьунгутӀи. Гъосда гъой йихьичӀонги гьазда йихьулелъул. Гъолдаго цадахъ бецав чиги жинда гъой йихьулечӀонги чияр чӀужугӀадамалда аскӀов гьагъаб данделъизе отдельно бегьунгутӀиха. Нилъее гьаниб бицунеб буго. Цоги риваят буго, гьебго ГӀаишатилги ккараб гьебго жоха. Нужги щила бецал ругел абураб ГӀаишатидаги, цоги аварагасул хъизаналдаги, аварагас гъодилангоха, гъосда бихьулар гурел абураб мехалъ, нуж бецал гьечӀо гурел, нужеда бихьула гурело. Хадубги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «ЛагӀана Аллагьу ан-назира вал манзура илайгьи». Аллагьасул нагӀана бугила, Аллагьасул нагӀана бугила балагьулесеги хӀарамаб бакӀалъе, жинхъ балагьулесеги. Балагьулаго цояв, мисалалъе, чӀужугӀадамалъухъ кӀиязего бугила нагӀана. Щайила гъов балагьулев бичӀчӀина, гъолъие щайила бугеб нагӀана. Цо мисалалъе, кколеб къайтӀалда, шаргӀалда ретӀаги къайчӀогун къватӀие гъой яхъиналъ, шаргӀалда бегьуларебщинаб махӀ, духи, гӀадамалде, бихьинчиясде къватӀибе бачӀундухъ махӀ тӀадабун, цоги-цоги жо чиясул ракӀ тӀаде цӀалеб хӀалда чӀужугӀадан къватӀие яхъила цо. Цогиги букӀине бегьула, кколеб къагӀидалда ретӀа-къан чӀужугӀадан къватӀие яхъун йигониги, амма хӀажат букӀинчӀо гъолъул къватӀие яхъине. Рес букӀана рокъой йикӀине лишний нухалъ чияр бихьиназда жийго йихьунгутӀизеха. Гьадинго хӀажат гьечӀогун, цоги мисалалъе жийго яхъине, къватӀиеги яхъине, яхъинчӀогун тӀубазе кӀолеб хӀажаталъ къватӀие гъой яхъани. Гьебмехалъ нагӀана бугила кӀиязего, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанчи хадубги абулеб буго, балагьизе бегьулареб гӀадилан, диналъул вацал, чияр чӀужугӀадамалъухъ. Чияр чӀужугӀадамалда хъвазеги бегьуларила, квер бачиналдалъун букӀа, гьанчи нилъер чанги бакӀалъ чияр бихьинчи, чияр чӀужугӀадан бихьулев гӀадилан, одноклассницабила, однокурсницабила, курсникалила, цоцалъ квер бачуна, мисалалъеха. Гьедин букӀа, цо жо кьолеб мехалъ букӀа, цо расги цо кӀвар гьабичӀогун чӀужугӀадамалда хъвай, чияр чӀужугӀадамалдаха. Гьебги нилъеца, диналъул вацал, кутакалда кӀвар гьабулареб жо буго. Расги кӀвар гьабулареб нилъеца чияр чӀужугӀадамалда хъваялдаха. Мисалалъе босани, бищунго дандчӀвазе бегьулеб киб? Тукада жаниб. Нилъеца цо жо босани, сдача кьола, гьадилан кьолаго, гьадилан ккола хъат нилъеца цебе. Гъолъги, гъодиланго нилъеца кӀварангоде гъолъги лъугьа нилъер хъатиниб гъон цоцазда гъвала. Гьагъаб жо, диналъул вацал, бегьулеб жо гуро. Гьале гьагъаб, гьадаб нагӀаналде жанир нилъ ккезе бегьула. Гъоде гъоб сдача кьолеб мехалъ гьаниб лъейила абизе бегьулелъул нилъеца. Цоги, нилъер цо кутакалдаго битлъараб жо буго, махӀрамиял гурел чагӀи, диналъул вацал. Гьебги цо кӀудияб балагьилацин абизе буго, нилъер цоцазда габуни речӀчӀула. МахӀрамиял гурел чагӀи цоцазе габуни, гъобго жолъи доб. Хъвалаго чияр чӀужугӀадамалда, гъойги хъвалаго чияр бихьинчиясда. ВацгӀал вугилан абун, цинги цоги вугилан вацгӀал, диналъул вацал. ВацгӀал махӀрамиял гуро чӀужугӀадамалъ. ВацгӀал-яцгӀал данделъизе бегьула. МахӀрамиял щал? Данделъизе бегьуларел чагӀи. Гьелъ гьалдаса нилъ цӀунизе ккола. Нилъедаго лъайчӀогун, Аллагьасул нагӀана щола, вацал, ресуго нилъееха. Гьелъ гьалдаса цӀунизе ккола, нилъер кутакалда бугеб жо буго гьеб. Гьеб хъвазе бегьуларо, щайгурелъул, балагьиялдасаги дагьабги гъоб ракӀ гъолде гьетӀизеги гьабун, зинаялде вачине кӀудияб сабаб буго цоцазда хъвай. Бихьинчи чӀужугӀаданха. Имаму ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, МагӀкъил бину Ясаридасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, аварагас абулеб бугеб, ботӀролъ кӀудияб рукӀкӀен, ботӀролъ къазаби, бетӀерги бортлъунха, чияс къазаби бигьаяб бугила, чиясе лъикӀаб бугила гьеб, жинде бегьуларе хӀалалай гуре чияр чӀужугӀадамалда хъваялдаса. Гьеб бугила гьесие лъикӀабха. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Иттакъу фитната дунья ва фитната ниса», нуж цӀуне дуниялалъул фитнаялдаса, нуж гьаб дуниялалъ гуккиялдаса, гьаб дуниялалъги гуккун нуж Аллагьасул нухги тун нухалдаса иналдасаха, гьединго чӀужугӀадамалъул руччабазул фитнаялдасаги цӀуне, «фа инна аввала фитнати бани Исраила канат мин къибали ниса». Бану Исраилалго тӀоцере гьалаклъи фитнаго гъозие ккана руччабазул рахъалъан. Руччабаца гуккун. Гъобго Аллагьас гъозде малъараб хӀалда шаргӀги тун, гъоб расги кӀваречӀун руччабадехун гъолги рукӀиналъ гьагъал гуккун, гъоб къабихӀабщинаб пиша гьабун, лагъалдалъун тӀоцебесеб фитна байбихьана Бану Исраилазул. Абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги абулеб буго аварагас: «Верегила нуж цӀуна, нуж рикӀкӀалъе аскӀорецин къаге чияр чӀужугӀадангун отдельно данделъиялдаса, дандчӀваялдаса». ЦогӀаги жиндир нафс кодобги АллагьасгӀаги гьедулавго авараг, чияр бихьинчиги чияр чӀужугӀаданги данделъечӀила отдельный бакӀалъ лъабабилеб щветӀан гъоркье лъугьун гурогун, гъозда гьоркьоб гьаб къабихӀаб пиша ккезабизе. Гъозда гьоркьоб къабихӀаб пиша ккезабизе. Хадубги аварагас абулеб буго: хӀашуцаги жиб цӀураб, махӀги бахъараб болъоналда хъван вукӀин, жиндир гъажи-бутӀер хъван букӀин чиясе лъикӀаб буго хӀарамай чӀужугӀадамалда, жинде бегьуларей чияр чӀужугӀадам жиндир гъажи-бутӀер хъваялдаса. Гьеб болъоналда хъвай гӀезегӀан лъикӀаб бугила гьелдасаха. ГьедигӀанги кӀудияб жо буго, диналъул вацал. Гьаб кин кӀудияб букӀинареб? Цо-цо гӀалимзабаца Суратул Бакъараталъул ахирисеб аяталъе буго гьадинаб магӀна абула, гьаб аяталъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Раббана ва ла тухӀаммилна ма ла тӀакъата лана бигь». Гьаб аят: БетӀергьан Аллагь, нижеда тӀад дуца лъоге жедеда баччизе кӀолареб жо, нилъедаха баччизе кӀолареб жо тӀад лъоге, БетӀергьан Аллагь. Гьелъул цо-цо гӀалимзабаца, диналъул вацал, магӀна абулеб буго, БетӀергьан Аллагь гьагъаб кӀудияб шагьват нижее кьоге, гьелдалъун ниж къосине. ГьедигӀанги кӀудияб жо шагьват букӀиналъха руччабадехун. Гьединаб бугила магӀна абула. Цогиги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Адамил лъимадуе хъвалила мунагь зинаялдасан цо бутӀа. Ай, гьагъаб кӀудияб зинаялде рачине ругел гьагъал цересел жал нилъер лугбухъан кколел. Гьагъалъухъ гъосие мунагь хъвалила, къиямасеб къоялъ чара гьечӀогун гъосие гъолъухъ жазаги гьабулила. Гьанчи бицунаб аварагас щалгъул бутӀа, зинаялдаса бутӀа. Вообще бицунаб гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, «ФалгӀайнани зинагьума анназару», беразул зина балагьи бугила хӀарамаб бакӀалъе. ГӀиндузул зина гьебго гӀенекки бугила хӀарамаб бакӀалъе. МацӀалъул зина гьебго цинги жинде пайда я дуниялда, я ахираталда гьечӀеб калам гьаби, гьагъаб жо мацӀалъул зина бугила. Бокьараб хӀарамаб щиб гьабиха. Гьебго квералъул зина, гьебго хӀарамаб бакӀалъе гъов чияс гъоб бегьи, хӀарамаб жо квералъгун гьаби. Гьебго хӀатӀазул зина, гьебго хӀарамаб бакӀалъе жинца гъоб галаби лъейха. Гьеб бугила щибаб бутӀа зинаялдаса чиясул чара гьечӀогун къиямасеб къоялъ жинда бихьизе бугеб. Цинги гьадинал сабабал, гьаб хӀарамабщинаб жо нилъер лугбуца хӀалтӀизарулеб мехаца, гъоб рекӀелъе гъоб хиял кколила цинги. РекӀелъе хиял кколила зина гьабизе. Гьеб мехаца цӀунани гъов цӀунулила, гъодаса, мисалалъе, дав цо эсалдеги вачӀун, чияс тавбу гьабизе бегьула жив ккола вукӀараб бакӀ щибилаги абун, амма цинги дальше кӀине бегьула хав къабихӀаб ишалде чи. КъабихӀаб ишалде чи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндирго яс ФатӀиматида, радияллагьу тагӀала гӀангьаялде, цӀеханила, бищун лъикӀаб жо чӀужугӀадамалъе щибила. Жиндирго яс ФатӀиматидеха гъолъ абунила: «Ан ла тара ражулан ва ла ярагьа ражулун». Бищун лъикӀаб чӀужугӀадамалъе бугила, гъолдаги чияр бихьинчи вихьунгутӀизе, гъой чияр бихьинчиясдаги йихьунгутӀизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьани каранде къанила ФатӀимат, радияллагьу тагӀала гӀангьа, абунила, жиндир зуррият вугилаха, жиндасан йигилаха мун. Гъолъ кьураб жавабалда разилъунха, радияллагьу тагӀала гӀангьа. Гьай ФатӀимат йиго, диналъул вацал, гъоб авараг накъуллъаралдаса гьимичӀила гъой. ФатӀимат. Гъой гьиманила цоцӀул. Гьанже хӀисаб гьабе, ургъел букӀанила гъода жий хвара мехаца, жаназалда, бихьинаца, доб малиялдаги лъун, хабалда лъеячунаго ургъел букӀанила хвара мехацаха. Гьанже чияс рухӀ кӀалдисан араб мехаца чиясда тӀаса кинабго таклиф бахъула. Жавабчилъи уна усасаха. Гъолъул ургъел букӀанила, жиндир гъоб тӀад лъураб жаназалъул сипат, форма бихьиназда бихьилебин. Гъоб Асма бинту ГӀумайс, радияллагьу тагӀала гӀангьа, гъоб Эфиопиялде доя гьижраялъ ун йикӀараб доба гъолда бихьун букӀун буго, гъоле гъоб гроб гӀадаб жоялда жаниги лъун руччаби дуре рачунаха. Гъоб абунила Асмаица гъоде жинца, жедеца гьеб гьабилила дуе. Гъолда жаниги лъун мун ячина дур къаркъала бихьунгутӀизе. Гьеб мехаца гьиманила гъой, радияллагьу тагӀала гӀангьа. Гьединаб жо, диналъул вацал. Гъол асхӀабзабаца, салафаца гордаби рахчулаанила, къватӀирехун ругел, нухарехун ругел гордаби гъоз рахчулаанила, гьединго чалиялда кьватӀел букӀуни, гъол кьватӀалаби рахчуларел нухабехун бугеб, руччаби нухарехун ралагьунгутӀизе. ХӀатта МугӀаз бин Жабал, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьасда жинго хъизан хьанила гъоб нухабехун бугеб гордунисан къватӀиеги балагьун, кьабунила гъос гъолда. Дуца гьабулеб щибилан ккеянха. Гьазда ращалъ варо, диналъул вацал, нилъ. Амма Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда бажарулеб жоги нилъеца гьабула гьечӀеб. Бажарараб хӀалалда нилъеца нилъгоги цӀунизе, нилъер хъизан-агьлуги цӀунизе, хасго нилъерго руччаби цӀунизе нилъеца. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.